Amasapen in viewers ho jouse nabon un nikho pha. Mihemte hinkho sunga hin nopni dani, nikho hoa hinkho sunga hunglhung ji ho hin kigel lhahmona, khat chung ahilouleh ichunga mite chunga lungkim joulouna mihemten anei nom teijin ahi. Adeh in nungah gollhang, nupi upa ho hinkho jeng a jong, nikho khat ima jouse avelseh dan a ana kimu ji chu chamlouvin amol pai ji tan, koi jousen kakipana achamkim e ati ngei pon ahi. Hinlah tuni kho hin hiti ho jouse toh kikal hel a, hinkho hin mang le kingailutna, kilungkhatna dimset Chinese nupa Liang Zifu kitipa le a inneipi Li Sujing kiti teni thusim hi ana vekit u hite. Chinese nupa Liang Zifu le a inneipi Li Sujing kum 54 valset, gamthip noi, Chinese gam Nanchong gamkai jah songkua a ana cheng lhon in ahi. Lunga gah ngaito dinga jong noplou hel ding ahi. Nitin kimanchahna imalam jouse a, hahsatna genthei nikho a, insah inheng, isopi iloi igol chunga ikingaini atamjo ahi. Hinlah amani nupa hin ima kilungnopmona neilouvin, ahung lhung jouse chu ahitheina lampipi akimaitopi lhon jeh in, kum hijat chu kingailu tah in ana chengkhom lhon in ahi. Chugoh kiu hilouvin, cha le nao jong anei lhon in, khopi neocha asemdoh lhon in, kichepna ding lentol, meivah chule tulai vannoi thil nitin ngaichat dinga lom ho jong anei kimsel kit lhon in ahi. Journalist thusoh lakhom ho khat in hiche thu ana jahdoh chun kidang ana sa lheh in ahi. Ithusim uva kimkeiya ilut masang uvin, lungset tah in channel hi like, subscribe le share bol tei dingin sahtah in tem ihiuve. Liang Zifu chu China gam Nanchong kho a ana peng in ahi. Ama chu vaichatah insunga chate asagina in ana peng in ahi. Apa chu kengkoh sem cobbler ana hi. Hijeh chun neocha ahi a pat, toh le tham ijakai potthoh vanga hahsatna kiledoh ding ahi ti hi ama tahsan le chepi khat ana hi. Kum 20 vel ahin, a inneipi Su Ying toh ana kimel het lhon in, hitichun damsunga inchen khat semkhom dingin ahung kigel lha lhon tan ahi. Amani lunggel chun kilom tah a kichenna neija, in nom tah a chen ding chu ana dei lheh lhon in, hinlah insung alangto gel a hahsa le genthei cheh ahi jeh un, amani kinepna chu athon ana hi jing tan ahi. Hitia umna gina touna kisoh lou jeh a, mi in a sumsan a um jou lou chule in kisah jou louva um sangin tin, nikhat chu Liang le Li chu neh le chah themkhat le manchah phachom khat akipoh lhon in, thinglhang gamgil lah lamchom ana jon lhon tan ahi. Hiche lang muna chu Liang chun akichen jou lhon, kum 3 vel lah a chu songko umna thei khat ana um musa ana hi. Hiche lai mun ana jot lhon chu 1962 kum ana hitan. Hiche nikhoa kipat chun koiman amani chu ana nungmel mu lhon tapon ahi. Hinlah amani kalsonna hi thil bei le thil nom hilou beh ahi. Ajeh chu neh le chah tihtah louva, nitin ngaichat thil ho umlou bana, niseh in hahsatna lam chom chom in akimaitopi jing lhon in ahi. Hinlah amani kinepna le kigel lhahna chu sum le pai nei jou lou jeh a, aumsa Pathen in apeh lhon, in le lou adei lhon ahi tah lhon in, songko lentah a chun ahung khosa pan lhon in, gina touna angaicha ijouse chu gamlah a kimu thing le song hoa kon akisah thu lhon in, ima jouse ahin kilam thu lhon in ahi. Hitichun kah lah khat le akineipi pen kho chu nikho ni jotna lampia um a ahin, hiche lai muna chun niseh a ngaichat thil le lo, chule ahcha gancha ho choi in, hiche mipa chu ana che jin ahi. Ahin phat sotpi koima dang hepha in ana um tapouvin ahi. Hinlah kum 54 jouvin Bao Jingbao kiti Chinese journalist le wildlife photographer khat hiche lai mun vel ana suhle lai in, meters 500 vel a gamla mun khat a mei kiti a, meikhu kitung chu ana mu in, hitichun aman jong kidangsah tah in, amun chu ana phapai in ahile, an hona dinga mei kiti chu agatoh in, hichea chun Liang chun agancha ho ana vah in, koima hung lam ana hedoh hih peh in ahi. Chomkhat jouva ginchat phat louhel a, hiche journalist pa mumu chun, aman jong kidangsah tah in ana ve in, hitichun kihoulim toh gom in athusim chu ana seipeh tan ahi. Hichea kon chun vannoi het in ana umdoh lo lhon tan ahi. Hiche journalist pa a kon athusim aban ana jom kit leu hen, apatna lama ina sei u chu jom kit leu hen, Liang le Li chun ima jouse akilamthu jou lhon toh lhon in, kidang tah in khopi le mun dang sang chun nom asa jo lhon in, hon lei lou chule gancha avah lhon in ana khosa lhon pan tan ahi. Kidang tah khat chu songko a in a chun kitchen, bedroom, common room ni lhingset a aumna bana tulai thil, TV, fan chule light insung thil ho jong kimsel in anei kit lhon in ahi. Chukit le cha li anei lhon in, amaho chu aphat dungjuiya, che-in athipna ho jong phatah in ahilthem kit lhon in ahi. Chule nikho khat le hitia hi mun thip ma achateu aum theilou ding u chu ahet lhon cheh in, thil chol le ngansi in khopi sung lama chun ana sol ji lhon in, chule che-in athipna jong aloi agol adang ho bangin ana jilsah lhon in ahi. Hitichun achateu chu khopi a kon che-in athipna aholnauva jong graduation chan achai thei un, khopi sunga natohna mun chom chom a anei cheh un ahi. Chule phat khat khat le thil le lo ho achokhom ji un, anu le apa koma chun ache jiuvin ahi. Hiche jeh a chu kidang tah a ina gel u, TV, fan, meivah le adang dang tulai thil ho hi ana nei lhon dan ahi. Hitia achaten khopi sunga inchen louchen asem jing vang u chun, anu le apau chu khopi sunga amau toh umkhom ding ahiloule akineipi pen kho a kichonlha dingin ana jol jing un, hinla ana nom ji lhon pon ahi. Ajeh chu amanin amun chu nom asa jo lhon in, hui atheng in, athip in ahi tin ana nom ji lhon pon ahi. Chule kum 54 val jen ahung khosahna mun lhon ahitah jeh chun, amani dingin dalhah ding chu thil hithei lou beh khat in agel jing lhon in ahi. Amani thusim a kon imudoh thei u chu, achengkhom nupa kikah jenga jong kingailutna dihtah le kitahsan tonan vai ahom tengle, hoilai mun hijongle anopna kipana thakhat ahi jing e, ti ihedoh thei uvin ahi. Lunglut tah a ngai jouse, naboncha chung uva kakipana kahin phong e.